Hello, ZCAY min in nan kut kan in tlaih hna. A ra laimi July thla nikhat in nithum tiang chun ah bawlung chuihnak le volleyball nupa lentecelhnak in caan hmannak kan ngei lai. A hmun cu St. Francis Soccer Club hmun ah a si lai i a caan cu zing suimilam 8 in zanlei suimilam 5 tiang a si lai. Rian a ṭuanmi nan si ahcun vacation lak cia ding in kan in sawm hna. Mah tournament tikah fundraising lei nih ni a lin ruah a sur tikah nan i chinh dingmi thong siseh, nan ke a fak tikah nan ṭhutnak kawzaw, ṭhutden hei ti bantuk le cun bawlung a chuihmi nih nan ke nan i khong tikah hmatuamnak siseh, a dang spray hei ti bantuk tiang zong kha kanmah nih kan rak zuar dih te lai. Cawk khawh kan si. Cun July nihnih nithum zan ah concert le conference kan ngei hna lai. Cu zan ah cun Miss zuamnak, fashion zuamnak, idol zuamnak le talent show zuamnak a phunphun a um chih lai. Cu zan ah cun special singers ramchung ramleng in a kan telpi lai. A hmun cu ZBC Life Center ah a si lai i a caan cu zan suimilam 7 in 10 tiang a si lai. Mah concert zan ah khan hlasa pawl caah pangpar peknak zong a um lai. Cun a leng ah ti siseh, e siseh a dangdang ei ding zong tampi kan zuar lai i nan paw ṭam hrimhrim lai lo, nan ti zong a hal lai lo. Cun a donghnak bik ah pakhat te a biapi tukmi chim ka duhmi cu lucky draw zong kan tuah chih. Mah July nithum zan ah khan kan open lai. Mah nithum zan ah khan kan open lai caah atu hi ticket zong kan zuar cang. A ho paoh sinah cawk khawh peng kan si. Come join us! We hope to see you guys. Kan i tong te hna.